Järgmisena on meil teieni tuua edulugu Eesti filmitööstusest, sest esimest korda osales Eesti film maailma ühel olulisemal filmifestivalil San Sebastianis. Radari kaamera jälgis neil päevil Hispaanias Eesti meeskonda. Elevad hetked toob teieni Robert Kõrvits. On laupäev 18. september ja me oleme Põhja-Hispaanias, täpsemini Baskimaal San Sebastiani linnas. Minu selja taga on San Sebastiani kuursaal. See on maailma ühe tähtsaima filmifestivali, San Sebastiani filmifestivali peastaap. Just siin selgub kahe järgmise päeva jooksul, kas Vallo Toomla uuest mängufilmist Teesklejad saab Eesti filmitööstuse järjekordne triumf. Vallo Toomla on 1983. aastal sündinud filmilavastaja. Tegelikult on ta õppinud Tartus usuteadust ja olnud harrastusnäitleja. Nende faktide valguses on imeline, et tema täispikk debüütfilm Teesklejad on üldse Eesti esimene film, mis jõudnud nii kaugele, et esilinastub San Sebastiani festivalil. Lisaks esmaettekandele kandideerib Vallo Toomla ka parima noore režissööri kategoorias, mille auhinnaks on 50 000 eurot. Kas juhtus midagi või? Mind koondatakse. Martin helistas, et hoiatada. Aga võibolla see ei olegi nii halb. Teesklejad tulid festivalile Eestist kolmekesi. Vallo Toomla, nais peaosa kehastav Mirtel Pohla ja filmiprodutsent Riina Sildos. Tegelikult meil see film lõpuks sai valmis alles nädalaega tagasi ja festivali direktor isiklikult kirjutas meile, et millal film valmis saab, saadke meile kindlasti. Festivali direktorit Jose Luis Rebordinost jagub kõikele. Ta poseerib koos Hugh Grantiga, suudleb Mirtel Pohlat põsele ning annab Ethan Hawkele üle elutöö auhinna. The good thing is that is in the end we have a Estonian film, no? The film is a very strong film. Kuna see on minu jaoks esimene selline suurem festival, ma tegelikult lihtsalt jälgin ja lähen selle vooluga kaasa. Ja ma ei oska midagi oodata, ma vaatan. Mis ülesanded sul on antud? Ülesanded on ilmuda filmi esilinastusele. Sellega esialgu piirduvad, küllap neid tuleb jooksvalt juurde. Arvestades sündmuse erakordsust, mõjub hämmastavalt Eesti filmitegijate rahulikkus, nagu oleks festivalil nomineeritud olemine igapäeva rutiin. Seda ootust ei ole, et ma tulin siia võitma või loomulikult see on, oleks ju tore, aga ma... Aga noh, ma ei tea, neid teisi noori režissööre ja nende filme ei ole näinud, et... Sul on kodutöö tegemata. Mul on kodutöö tegemata ja noh, üks asja on ka see, et nende filmide, et nad siia festivalile saaksid selles programmis osaleda, nad peavadki siin esilinastuma, et need ka teised filmid esilinastuvad siin nagu minugi film, et need kuskilt ei olegi näha veel. Jälgisime Teesklejate tiimi nende kõige tähtsamal hetkel, maailma esilinastusel. Selle filmiliselt hästi vastu ja et me ise saame sellest hea emotsiooni kokkuvõttes. Teesklejate esilinastus saab väärikat tähelepanu. Oma tihedas graafikus on aja leidnud ka festivali peapressi esindaja, kes jagab näpunäiteid, kes kuhu minema peab. Vallol on rahulikus asendunud esinemisnärviga. You have to go to the right and go up three stairs. And for the Q&A, she will call you. And it wouldn't be on stage, it would be like downstairs. Eestlased piiduvad saali. Suurim hirm on, et esikale ei tule inimesed kohale.
Näha on, et muidu stoilisel vallol on adrenaliin laes. Mõni minut puudub südapäevast. Publiku hulgas on žürii liikmed, kes otsustavad, kas Vallo Toomlast saab selle aasta San Sebastiani festivali parim noor lavastaja. Ja siis see hakkab. Teesklejad kupatatakse koos Leedu kaastootjatega lavale ning Vallo teeb filmile lühikese sissejuhatuse, pärast mida algabki seanss. Esimene hea uudis. Saal on välja müüdud. Film lõpeb ja vaatajad tänavad tegijaid ovatsioonidega. Küsime vahetuid elamusi saalist tulnutelt. It is the first movie of all the festival that has a very good impression and very bad impression. So a lot of people didn't understand it and a lot of people did. And I think that it's not a kind of movie for everyone because it's very introspective. We really liked it. I liked it very much. I think it's very poignant. I think that deals really with today's generation and couples and what they want to make out of themselves and out of their lives. And it gives a very strong portray, which seems to be like cool, but really goes under your skin. Oh, see on kraavs. Jah. See saun on. Kõrval. Ah, näe, seal on. Jah. Võtta, kui sinna nüüd kolm. Võtta, näe. Võtta. Esilinastus on läbi, sa olid terve aja saalis. Higistasid või narveerisid ka? Ikka higistasin ja narveerisin loomulikult, aga ka esimest korda oli publik oli saalis ja seal olid need reaktsioonid ja see tekitab väga head meelt, kui sa saadki need reaktsioonid, mida sa oled taodelnud. Ja mõnes kohas oli ka sellised üllatuslikke reaktsioone ja paar inimestega, kelle läksid saalist ära ka, aga ka kokkuvõttes väga hea tunne. Päris hea tunne, kerge on praegu olla. Aplaus oli päris kõva ja mitu korda aplodeeriti. Jah, ma arvan, et võeti päris hästi vastu. Kuid loorberitele kaua puhkama ei saa jääda. Kohe läheb trall edasi. Interviud, fotografeerimised ja uued tutvused. Let's go, jah. Nii, nüüd Mirta kadunud. Oli. See on kõiki tuleb gruppis hoida. Festivali direktor isiklik vastuvõtt. Fotografeerimine. Interviews. How to manage to live in this world where we always have to represent or leave some kind of image of ourselves. Ja kogu aeg hoiab produtsent Riina Sildos koos Hispaaniast palgatud PR-assistendiga silmi lahti, et kohalikele tähtsatele filmiinimestele ning meediategelastele tutvustada Eesti uusi tegijaid. Me oleme järjekordses mingisuguses kohas. Kas sa saab aru, mis formaat sa sinna võtse? Kus ma olen? Ei tea täpselt. Kus te tegema peate? Ja sellise karusselli pealt jõuamegi teesklejate filmitiimi viimasesse õhtusse. Ega ma päris täpselt ei teagi, kes meid siin pildistanud on või kes meid siin filminud on või kes me käest mingid küsimusi küsinud on või kus me käinud oleme. See on väga sõlmutus, jah, väga mullet rohke ja väga kirju olnud ja ei saa öelda, et ei ole väsitav. On küllalt väsitav olnud ka. Kui palju selline chit-chat ja inimestega kiirtutvus, see on üldse osa sinu geneetilisest koodist? Jah, et eile tundus see äärmiselt võõras, aga samas teispidi jällegi ma saan aru, et siin maailmas on see vajalik ja kasulik ja tänase päeva jooksul ma arvan, et olen seda mängu juba paremini tundma õppinud ning saanud sellega
paremini hakkama kui eile näiteks. Glamuuri ja sähvivate valgusteni viis teesklejad režissöör Toomla väga isiklik lähenemine filmile. Sinu ema on skisofreenik ja selle pealt sa mingisugused tegelaskujud või mingi käitumised sinna sisse ka lavastasid. Nüüd võib öelda, et oli, sest ta lahkus selle suvel. Kaum oleks me veel vees passinud, kui nad poleks ära läinud. See ei olnud nii külm. Mis su viga? Ma ei saanud sulle pihtagi! Ma otsisin selle filmi mingisugust meeleolu, mingisugust tunnetust ise enda jaoks, et see film saaks olla minu jaoks väga oluline, et ma oleksin seda filmi tehes aus. Siis ma otsisin ise enda kogemusi liikudes tagasi kuskile ise enda sisemusse. Ja ma nägin võib-olla sellest Juhani karakteris enda jaoks mingisuguseid paralleele oma isenda ja oma ema suhetes võib-olla. Et sellest, mis ma ei ole kunagi nagu rääkinud sellest näitlejatega või midagi sellist, aga see oli nagu mingisugune võti selle filmi meeleolu jaoks. Mind tohiks tülitseda. Miks? Seal me veel sellises majas puhata saame. Kui ma tööd ei leia, siis on meie järgmine puhkus ka telgis. Ma luban, ma hakkan võitluskunstidega tegelema.